number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras nato mga tugang, alas 12 in punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marinaod to sa Indogabos mga tugang ngunyan aldaw nin Huwebes, Oktubre 30, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandar kulang mga bareta sa lado lokal, suspek sa pambabadilgadan sa duwang babae sa Purok 4, Barangay San Roque, Tabaco City, nadakop na kan mga autoridad. Mga personahes kan PNP Bicol nagpo nang maglibot sa manaibaybang Campo Santo. Tulayn kan tinampo sa Barangay Bigaa, Legazpi City, bubuksan sa pag-obserbar kan undas ngunya na taon. Traffic Management kan Legazpi City nakakuha ning bagsak na grado base sa Divine World College poll. Sa lado nasyonal, referral o rekomendasyon kan ICI na masaangatanin kasong kriminal asin administratibo ang nagkapirang presente asin dating opisyal kan gobyerno na imbuelto sa anomalya sa flood control na resibina kan ombudsman. Supreme Court ibinasura ang mga petisyon ni Senator Jinggoy Estrada kontra plunder asin kasong graft. Senador Joel Villanueva asin Senador Jinggoy Estrada sa Giraray na pinahimutikan ang pagkakaimbuelto sa pigsasabing korupsyon sa flood control. Ombudsman planong i-livestream ang preliminary investigations. Sa ibang nasyon, gadan ang 25 katawo sa Haiti dahil sa Hurricane Melissa. Melvin Jerusalem atrayumpong naidepensa ang titulo matapos daogon ang South Africa boxer na si Kuse. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nadakop kan Tabaco City Police Station ang suspek sa pambabadilgadan sa duwang babae sa Purok 4, Barangay San Roque, Tabaco City. Sa press conference, sinabi ni Tabaco City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr. na sa paagi kan pakikipagtabangan ninda sa Regional Special Operations Unit o RSOU 5 Team, Albay, matrayumpong na arestar ang 43 anyos na suspek, residente kan Barangay San Roque, alas 6:45 kasubanggi, Oktubre 29, 2025. Sinabi ni COP Cerillo na nadiskubreng nagtago ini sa ikaduwang palapag kan harong. Haraniman sana sa pinangyarihan kan krimen kung sain binadil ang duwang babae na may edad 35 asin 30. Sa sarong close range kan Oktubre 28 sa nasabing barangay. Mientras tanto, naging presente man sa konferensya si Tabaco City Mayor Ray Bragais asin nagpahayag nin suporta sa pulisya sa mga siring na operasyon asin pagkontra sa ilegal na droga asin iba pang krimen sa palibot. Sa ngunya nasa kustodiya na kan mga otoridad ang suspek mantang nagpapadagos ang investigasyon para sa magkakanigong disposisyon. Para sa update kan nasabing bareta, nasa linya po si Sir Joe Marbien. Thank you very much, Bert. Tama yan, Bert. Live, ano na ko digdi sa ipatura ng Pulisya ng Tabaco, PNP. And may bagong development. So, badil na nawawara at hindi na ko recover sa posisyon ng suspect ang ini arestaron sa Subanggi, madakop sa Subanggi kan mga otoridad sa Barangay San Roque. Iyuan ipinag-turn over ngunya na aga digdi sa ipatura ng Pulisya kan sarong residente kan Barangay San Roque na aligado na kuan niya ang sa baril kuman sa iyang residensya. Kaulagin natin si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr. ang Chief of Police kan Tabaco para montahan pinakakumpletong detalye. Sir, live kita sa CCTV. Sir, kasuba do, ano na ko digding, nag-abot ang tarong lalaki, may turnover na baril. Ano po ang istorya kayo ito?
Okay po, may Victor Logan Pumbadin, around 11:30, believed to be used by the suspect sa shooting incident October 28. So, yun po. Ano ang istorya sa nila? Paano niya nakuha ang baril? Palido mo siya nag-start kung saan nagdulang sa suspect, ano. So, itinago dahil ayon sa testimonya niya na itinago kainin suspect duman sa Kan magduman sa suspect dahil nagpinatuyaon siya o ano? aday man siya, aday sa harong. Nagluluwas, pero dahil sa sarong, nagduman sarong niya sa suspect, kung hindi ako nagsasala, isinuktok naman sa badil, dahil binayaan sa suspect. Duman siya sa taas. Nagduman sa tao. Taas. Kasi may source sa ito. So, ano sir ang disposisyon ng hindi sa badil na ini? Ako ay sasabit ko ini sa marites po kami for ballistic examination to confirm kung ini talaga ang nagamit sa iwan ko mga kinapa mga slag sa mga kasyokang bala na inot ng examen sa basic unit, yung Region 5. So, isusunod na po ining badil for confirmation na yun na talaga isusunod namin. So, yun ang nagiging ebidensya ng kontra sa Yes po. Salamat tabi. Siya. Salamat tabi. Colonel Emilio Junior, congratulations tabi. So, Bert, kasi ba, ano yung nakikita, nagabot ng lalaki na nagpabito na taga-barangay San Roque, kan Tabaco City. Ang sabi niya, sa bago sa pagkikipagkalagan din si Genius, na nahiling niya dumaan nakatuktok sa likod ng pintuan, ang badil na ini, na sa iyang pagtubot, ito ang pinag-aharap ng mga pulis na badil na gamit ka sa suspect. Kung kaya ang ginibo niya, tulos siyang nag-report sa mga pulis na sa luwas, iyaon man lang duman sa Sayda Barangay na nakadeploy. At matapos na makapag-report siya, nag-iribahan siya, dahil ang pulis na inakulit sa Tabaco PNP, ang badil na sarong Taurus PS9 model, 9mm pistol, na serial number, details na, pero pinulat na, kasi nigway ni darang kargang bala sa magasin na 8 mga bala. Ang suspect nagsabi na dahil kung napano ito na ipagdaman sa indang araw, basta pagbukas niya ng pinto, dahil nga mo nakaipit sa likod ng pinto, ang naknampita na batil. Yan ang mga development katukan pagpapaligaran sa duwang babae ng Tabaco, kung saan na-arrest naman niya ng suspect at subagya, sinunyan ng badil naman ang cover. Jomar Bien, DCGB. Salamat sa update, Sir Jomar Bien. Asin salamat din po, Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nagpuunan maglibot ang mga personahes kang kapulisan sa Manibaybang Campo Santo sa Bicol Region bilang parte kang preparasyon sa piglalauma nagpagruso kan mga tao sa Campo Santo. Nagkaigwa naman ding inisyal na mga inspeksyon base sa mga direktiba ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. sa kamawota na magtaoning pagirumdom sa publiko may kinaaraman sa mga bawal na darahon sa Campo Santo. Kinababilangan ini king alak, matarom na bagay asin bawal magdaraning makusog na speaker o sound system. Handa naman ang PNP Bicol mantang supisyente naman ang numero kang puwersa ang idideploy sa mga Campo Santo sa Manaybaybang munisipalidad asin syudad. Katakod kaini nagpagirumdom ang general sa mga motorista na planuhon ning marhay ang sendang pagbiyahe asin mag-travel light sana para maibitar sa anuman na pag-atraso sa luwas, sa laog asin sa mga tinampo, pasiring sa mga Campo Santo. Pagirumdum pa ni General Babagay Jr. na kung kinakaipuhan ning asistensya, mag-dial sana sa 911 asin may maabot na responde ning mga pulis. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics.
Inanunsyo ni Punong Barangay Coco Arianda kan Barangay Bigaa, Legazpi City na bubuksan sa mga biyahero ang 2-lane kan Tinampo na presenteng pigpapakarhay sa Barangay Ngunyan na undas 2025. Sigon kay Arianda, dakulang bagay ini para magtaon nin kaginhawahan sa mga biyahero na maagi sa nasabing Tinampo. Matatandaan, agrangay kan mga biyahero ang Tinampo sa nasabing barangay dahilan sa pinagigibong road reblocking na nagreresulta sa magabat na bulos kan trapiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nakakuha ng bagsak na grado ang syudad ng Legazpi sa traffic management base sa Divine World College poll. Ang Divine World College poll sa survey mechanism na pinuntirya ang mga issues concerned sa syudad ng Legazpi. Sigun sa survey, 24% ang nagsabi na satisfied sila sa traffic management. 22% ang undecided as in anbako satisfied sa traffic management kan Legazpi City na irehistro sa 52%. Ang suma total na negative 28% na ang gustong sabihon poor performance. Mientras tanto, negative 45% naman ang nakuha ang score kang syudad, kung saan 61% ang dissatisfied pag-abot sa performance rating kang Legazpi City Government in reducing graft and corruption. Alagad sa ibang serbisyo, halangkaw ang naresibing grado kan lokal na gobyerno, kan Legazpi aro kang serbisyo sa salud plus 47%, promotion in turismo plus 41%, plus 38% sa disaster response, plus 37% sa protecting lives and properties, plus 35% sa garbage collection, ensuring adequate food supply plus 31%, promoting agriculture plus 21%, developing fisheries plus 19%, promoting investment plus 10%, promoting livelihood plus 3%, opportunities and employment as in protecting the environment plus 3%. Ang survey ginibo po Hulyo 12 sagkud Oktubre 15, 2025. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Kanselado ngunyan aldaw ang eleksyon kan Area Development Team na enot nang naka-schedule Oktubre 30 sa ginibong General Assembly meeting ni 3rd District ADT President Jovellar Mayor Jorem Arcangel. Ang postponement kan eleksyon ginibo dahil sa natsyempong nasabay ini sa awarding kan DSWD as in DILG sa mga napili na alkalde bilang mga good performers o good standing na mga alkalde may kinaaraman sa implementasyon kan mga programa kan nasabing duwang ahensya na nag-sponsor sa awarding para dyan na hapon sa Marison Hotel sa syudad nin Legazpi. Gabos na alkalde sa Albay ang mapartisipar kung kaya kinanselar ni Mayor Arcangel ang ADT election as in big schedule na sana sa mga maabot na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tonic Bank. Tonic Pamasko Loan. Hulugan mo. Pamasko ko. Nakahanda na ang Albay Electric Cooperative o ALECO para sa pagtaoning marhay as in dekalidad na supply kan kuryente sa pag-obserbar kang undas ngunyan na taon. Sigun sa kooperatiba, igwa ng contingency plan ang sa indang grupo para makapagtaoning dire-diretsyong supply kan kuryente sa Albay kung sa piglalauman ang pagruso kan mga tao sa mga Camposanto as in pampublikong lugar ngunyan na Oktubre 30 sagkod Nobyembre 2. Makakaigwan ALECO ning lineman para mag-duty ning 24 oras sa mga nasabing aldaw, mantang nakahanda naman ang saindang mga ekipahes para sa pagpakarhay kan mga linya sa kuryente. Padagos man ang pakikipagkoordinar kang kooperatiba sa mga lokal na gobyerno, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Department of Health as in iba pang magkakanigong ahensya de gobyerno para makapagresponde sa oras ng problema sa kuryente. Sa giraray na inarestar kan Santo Domingo PNP ang sarong lalaking nasa kulungan ng dati dahil sa ibang kaso. Sigon sa impormasyon hali sa hipatura pasado alas 11 kasuudma sa pangingenot ni Santo Domingo MPS OIC Chief of Police, Police Major Roderick Bino, nagpasiring sa Legazpi City Jail ang kapulisan para iserbi ang warrant of arrest sa kasong acts of lasciviousness kontra sa sarong inmate na may pinaghahampang na ibang kaso. Ang warrant of arrest ipinaluwas kan korte dahil sa pagbalgar kan suspect sa RA 7610 na may rekomendadong piyansa kan korte na nagkakantidad nin 200,000 pesos.
Padagos ang eswersos kang Social Security System o SSS Tabaco Branch sa pagpapagirumdom sa mga business owners. Kan Premier Distrito kan Albay may kinaaraman sa saindang statutory obligations na i-register ang saindang mga empleyado asin mag-remit kang saindang SSS contributions. Kasudma binisita kang SSS Tabaco Office ang mga negosyo de establishmento ang Santo Domingo bilang parte kang saindang nagpapadagos na run after contribution evaders o race operation. Ang aktibidad may katuyuhan na siguraduhon ang compliance kan mga employer asin siguraduhon ang social security benefits kan mga empleyado. Sigun kay SSS Tabaco Office Head Susana Malubag na iyo ang nanginot sa race operations kasabay sa ipinaluwas na notisya sa mga establishmento iyo ang non-compliance kung pwesto ng resorts, hardware stores, cafes, animal bite center, maternity clinic, meat shop asin retail store. Kasabay sa mga bayolasyon, iyo ang mga non-registration, non-remittance of contributions asin failure to produce required records. Abangan po ang ibang mga bareta sa pagbabalikan bareta alas 12. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt, man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. ATF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service.
Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Naresibi na kan Office of the Ombudsman ang referral o rekomendasyon kan Independent Commission for Infrastructure o ICI na masaangatanin kaso ang nagkapirang presente asin dating opisyal kan gobyerno na pigsabing imbuelto sa maanumaliyang flood control projects kan gobyerno. Kaibahan sa pigrekomendar na saangatanin kasong kriminal asin administratibo sina Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, dating ako Bicol Party List Representative Elizalde, dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo, dating Congresswoman Mary Mitzi Kahayon Uy, asin Commission on Audit Commissioner Mario Lipana. Sinabi ni dating Supreme Court Justice asin ICI Chairman Andres Reyes na nangenot sa pagsumitir nin rekomendasyon an sa indang lakdahin dahilan naman sa pagresibi nin suhol kan nagkapirang opisyal sa mga kontraktor kan mga proyekto kan gobyerno. Mapaluwas na ang Department of Justice o DOJ kang subpina kontra sa mga individual na imbuelto sa 5 kaso may kinaraman sa mga anomalyang flood control projects sa Bulacan. Ang mga nasabing kaso ibinalik ang Office of the Ombudsman sa DOJ para sindaan magpadagos kang case build-up asin investigasyon. Sa pagtiripon, sinabi ni Prosecutor General Richard Anthony Fadulon na kaibahan digdi ang mga dating engineer kan Department of Public Works and Highways na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez asin JP Mendoza. Apiser kaini sinabi ni Fadulon na dai kaibahan ang mga lehislador, senador man o kongresista sa ngunyan. Dai man digdi kaibahan ang mag-agom na kontraktor na sina Curly asin Sara Diskaya. Sa giraray man tinawaning duon kang Justice Department na magpapadagos ang sa indang investigasyon maski wara ang testimonya kan mga diskaya. Sa giraray na pinahimutika ni na Senador Joel Villanueva asin Senador Jinggoy Estrada ang pagkakaimbwelto ninda sa pigsasabing korupsyon sa mga flood control projects. Kasunod ini kan rekomendasyon kan Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Office of the Ombudsman na saangatanin kasong plunder, bribery asin iba pang reklamo nin korupsyon ang duwang senador dahil sa alegadong pagresibi nin benepisyo hali sa mga maanomaliyang proyekto. Tinawanin doon ni Villanueva na mahihiling sa mga records kan Senado na sa puon pasana kontra na siya sa mga flood control projects. Sinabi niyang siya mismo ang nagbulgar asin naghahapot manungod sa mga proyektong ini na sagkod sa ngunyan da ipamangiraray na ipapautob. Dagdag pa kan Senador nasaro sana ang testimonya ni dating DPWH District Engineer Henry Alcantara na wala siyang kinaaraman sa mga flood control projects. Siring man sinabi ni Villanueva na hahalaton niya ang magiging aksyon kan Ombudsman asin masumitir nin formal na kasimbagan sa tamang panahon tanganing patunayan an sa iyang kawaran nin sala. Mientras na ipinag-insistir man ni Estrada na wala siyang pigresibi na anuman na pondo para sa mga flood control projects. Siniguro niyang handa siyang idepensa an sa diri asin umagi sa proseso kanlay tanganing patunayan na nagsasabi siya nin totoo asin mantinidong honesto sa iyang trabaho bilang lingkod bayan. Tinawanin doon ni Estrada na lilinigon niya an sa iyang pangaran asin bilog an sa iyang tiwala na sa tamang panahon mangingibabaw ang katotohanan. Ibinasura kang Supreme Court ang mga petisyon na pigsumitir ni Senator Jinggoy Estrada may kinaraman sa mga kasong graft asin plunder kontra sa iya na may kinaraman sa Priority Development Assistance Fund o PDAF. Sa desisyon na may petsyang October 29, dinismiss kang Supreme Court and bank ang mga petitions for certiorari ni Estrada na may kinaaraman sa plunder charges dahil ini moot and academic. Ibinusura man kang Supreme Court ang petisyon ni Estrada na ang sa iyang mga graft cases deemed absorbed sa iyang plunder cases. Matapos ang 47th Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit sa Malaysia, biyahing South Korea naman ngunyan na aldaw si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para mag-atindir sa ika-32 na Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Economic Leaders Meeting sa Gyeongju. Matinir ang Presidente sa South Korea puon Oktubre 30 sa Nobyembre 2. Bilang kasimbagan sa imbitasyon ni South Korean President Lee Jae-myung, makakaibahan kan Presidente ang mga lider
asin iba pang representante kan 21 na mga nasyon na minakompuesto sa APEC. Sigun kay Department of Foreign Affairs o DFA ASEC Angelica Escalona, na aatindiran kan presidente ang leaders meeting, leaders dialogue kay bahan ng APEC Business Advisory Council asin CEO Summit. Sa sidelines kan APEC Summit, magkakaigwanin pakikipag-meeting sa nagkapirang business leaders asin business executives si Presidente Marcos. Magkakaigwaman nin wreath laying asin tree planting ceremony ang presidente sa United Nations Memorial Cemetery sa Busan bilang pagsaludo sa 7,420 na Filipino soldiers na nakipaglaban durante kan kakusugan kan Korean War. Ipinihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na pigaadalan kang sa iyang opisina ang posibilidad na i-live stream ang mga preliminary investigation tanganing mas maging transparent ang proseso. Apwera kaini nakatalaan man na iluwas kang Ombudsman ang mga desisyon sa 2016 as in 2019 dismissal order na may kinaaraman kay Senator Joel Villanueva. Sigun pa kay Remulla na sa oras na maplansya na ini ang saindang i-anunsyo sa publiko. Bareta sa ibang nasyon, maabot sa 25 katawo ang nagadan sa Haiti dahil sa pagrapado kan Hurricane Melissa. Ini dahil sa mahiwasan na pagbaha na dinarakan bagyo na nagresulta sa pagsupay kan salog sa Petit Guave. Sigun kay Petit Guave Mayor Jean Bertrand Sobrimi na naghagad na ini nintabang sa national government. Dahil kan insidente, dakol sa mga residentes ang pinag-ibakwar ninda sigun pa kay Mayor Sobrimi. Sa bareta niya to sa lado ng sports, na mantinir ni Melvin Jerusalem ang sa iyang WBC minimum weight matapos na daugon si South African Challenge na si Siyak Holwa Kuse. Nakuha ni Jerusalem ang unanimous decision kung saan gabos na mga judges nagpabor sa iya matapos ang 12-round na laban. Binawala kan 31 anyos na si Jerusalem ang kaskas kan mga hoben na boksingero asin nakipagsabayan pa ini. Igwa ng record ng 25 gana tulong 12 knockout si Jerusalem mantang si Kuse igwang siyam na gana 2 daog asin sarong draw na may 4 na knockouts. Naimbento kan mga siyentista sa Kirin Holdings Company Limited ang sarong electric spoon na kayang ma-enhance ang mga pagkaon sa paagi nin pagdagdag nin maaskad na namit sa mga low sodium na pagkaon sa paagi nin kuryente. Ana saming electric spoon, ipapaluwas kan kumpanya sa merkado na may 200 units na kung saan pwede ining mabakal sa kantidad na $125 o kapareho nin sobra 7,000 pesos. Istoryang naiiba. Para po sa satuyang special story, sarong 19 anyos na daraga halay sa Jiangxi, China, ang naging viral matapos niyang ipahiling sa sarong video ang kakaibang kakayahan na i-dislocate ang sa iyang mga tuhod na dae na kukulugan. Sigun sa daraga, dae niya aram kay ito na may kakaiba siyang sa iyang tuhod, sagkod na mapansin ka ini ang sa iya o mapansin kan sa iyang mga kaklase. Mantang naglalakaw o maski nagkakaturog, bigla na lang nagsuusli ang sa iyang tuhod alagad da ining kulog na namamatean. Dahil ka ini nagpirit siya na magpahiling sa doktor as sinapag-araman na igwa siyang congenital patellar dislocation. Sarong bihirang kondisyon kung sain ang tuhod madaling nahahali sa pwesto as nagbabalik ning kusa. Mientras na bihira sa mga babae ang kondisyon na ini, sinabi kang doktor na bako ini delikado sagkod na dai siya nakakamati ning kulog o nakakaapekto sa iyang pang-urual daw na pagkabuhay. Flashback. Oktubre 30 kan taon 1919 kan ideklarar ni Governor General Francis Burton Harrison ang Flag Day kasunod kan pagpasar sa Act number 2871 kan Philippine Legislature na nagpabuelta sa paggamit kan banderang Pilipino. Matapos ipagbawal sa laog nin 12 taon sa giraray na binuhay ni Gobernador General Harrison ang pagdisplay kan banderang Pilipino dahil sa iyang simpatiya sa kausa kan mga Pilipino. Mga tugang iyan na po ang kabilugan,
kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani, social media writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara Maileron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay ibahan ta po si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kang bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kang sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunya na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta.